este jueves una contienda en relevos sencillos a ganar. Una sola caída sin límite de tiempo. En una esquina aparece Águila Oriental. Le acompaña Tornado. Sus rivales, Super Bowl, acompañado de Thunder Strong. Como referee, el amigo íntimo de Luis Miguel, con ustedes, el Muñeco. Ah, ya le empieza a decir así. Primero decía la persona más famosa de Polanco y ahora amigo... No, de la Condesa, de la ¿no? de la Condesa. Ahora amigo íntimo de Luis Miguel. De la gente que los vamos a ver el próximo 15 de octubre en esta arena Naucalpan, en el torneo supremo de Más Lucha, y las cosas están listas ya para arrancar. Primer relevo que tenemos y está listo Thunder, que ya de entrada nos dijeron dos nombres diferentes. Era Thunderstorm, después de la presentación le dijo Thunder Strong. Pero es Thunder el que está listo para iniciar en contra de un gladiador que ha hecho muy bien las cosas, como lo es este Tornado. Sí, vaya que Thunderstorm ha llegado ya a las funciones de jueves por la noche de la arena Naucalpan. En los últimos meses ha sido muy común verlo cuando se realiza una nueva edición del torneo Phil, pero ahora escalando hacia las funciones de jueves. Por supuesto, aspirar también a la de los domingos, la más importante de la semana en esta era actual del Grupo Internacional Revolución y Tornado, que ya hace unas semanas hizo su debut y vaya que quiere seguir cautivando a los aficionados que están aquí en la arena Naucalpan o también nos ven en vivo a través de la pantalla de Más Lucha. Hay muchas molestias por parte de Thunderstorm reclamándole al propio referee. Octavio H. nos dice, buenas noches, ¿podrían mandar un saludo al chef Uriel, que los está viendo desde su trabajo? Muchísimas gracias, y ya contagió a seguir a Más Lucha. Pues bueno, un saludo. ¿En qué restaurante está para caerle después? Sí, que nos diga y darnos una vuelta y a ver cómo se pone el ambiente por esos lares. Pero sí, saludos a toda la gente que está conectándose con nosotros a ras de lona, luchando ambos enmascarados. Ahí atacando de esta manera Tornado. Dos estilos diferentes que tienen los luchadores, pero iniciando de una buena manera. Todavía no van hacia el relevo, se van a encontrar nuevamente el centro del cuadrilátero. Interesante la forma como estamos viendo a estos dos gladiadores. El derribe que consigue Tornado en este momento. Y ahora también tratando de girar por completo para buscar la cobertura en el toque de espalda, pero la cuenta se queda solamente en 2 segundos. Los dos luchadores se levantan y no hay nada para nadie dentro de este primer relevo que estamos teniendo con mucho interés. Los vemos en el encordado, tanto a Thunderstorm como a Tornado. Derribada sobre las piernas, buscando la plancha también de la misma manera. Es como regresa Tornado. Muy parejo el enfrentamiento entre estos dos gladiadores. Sí, un relevo que se ha alargado, que no han buscado el apoyo de sus compañeros hasta ahora, con Thunderstorm para Superboy y del otro lado Águila Oriental. También buscando la manera de llevar por buen camino hacia su pareja. Ahora la responsabilidad la tienen ellos, buscando el apoyo de los aficionados para enfocarse en su propio rival. Al centro del cuadrilátero, tratando de atacar de la mejor manera, se neutralizan las acciones. Ahora la iniciativa es de Superboy. Mayor poder por parte de este luchador para derribar fácilmente a Águila Oriental, pero es esa agilidad que tiene este luchador para responder rápidamente. Derribada a las piernas y se levanta con esas pinzas y ahora buscando con los giros. Como lo manda contra la lona el dolor y de inmediato pidiendo el apoyo de Thunderstorm con esa patada al costado, la manera como ha mandado hasta su propia esquina al Águila Oriental. Y ahora los rudos pueden aprovechar esta situación, atacar al 2 contra 1 Águila Oriental, que también no aparece su compañero Tornado. Y ahí está el poderoso manotazo de parte de Thunderstorm atacando de manera certera hacia su rival, del cual los aficionados piden que se repita el daño. Ya nos dijeron en dónde está el chef Uriel. A ver, ¿en dónde? Vamos de aquí a la finca Santa Veracruz, la que está en la Cineteca Nacional. Ah, mira. ¿Pero cuál Cineteca? Sí, ya hay varias que nos especifica. Queremos más detalles, más detalles. Por lo pronto ha quedado fuera del cuadrilátero Superboy y Águila Oriental parece que puede componer el camino también ante Thunderstorm. Y ahí está sobre la tercera, muchos ya esperando el duelo entre Sádica y Sagitarios que vamos a tener más adelante. Las tijeras para enviarla hacia afuera del encordado y ahora buscando el Águila Oriental sobre las cuerdas. Muy bien, utilizando esa cortadora en el aire y ahora también con el tackle con el que regresa
Tanto Superboy como su compañero Thunderstorm ya sacaron del encordado al primero y se van a quedar con el castigo sobre Tornado, sobre la esquina. La presión que están ejerciendo sobre el brazo y además ahí clavando la suela de la bota justo en el esquinero mientras el muñeco de la Condesa está siendo distraído por Thunderstorm. Sí, el amigo íntimo de Luis Miguel también no pone un poco de orden en esta batalla inicial a ganar una sola caída. Ahora el problema, y cuando vayamos y veamos y platiquemos con Luis Miguel, vamos a preguntarle si es amigo del muñeco. ¿Conoce al muñeco de Naucalpan? Sí, a ver, ahí se va a resolver toda la situación. O puro chisme de Luis Torres Zamudio y también del referee el muñeco. Hacia la lona se fue Tornado y bueno, vaya que el muñeco también ha sido parte fundamental en las últimas funciones de la Naucalpan. Prácticamente el domingo le tocó trabajar toda la función porque Reyes Rosas y el Sonrisa, también referees de la IWRG, estaban enfocados en esa lucha de cabellera contra cabellera. Mira, si nunca trabaja, por lo menos que desquite una vez. Ahí está el doble rodillazo sobre el pecho y después el impacto que le están dejando a Tornado tratando de escaparse sobre las cuerdas. Nada más para terminar con esto, cuando la cuenta se queda en 2 segundos y el que llega al rescate es el Águila Oriental. Si Zamudio no nos trae una prueba de que es amigo íntimo de Luis Miguel, desde aquí y desde el día de hoy le estaremos llamando al mentiroso de Luis Torres Zamudio. Estoy de acuerdo contigo, José Manuel. Ahorita que vayamos hacia la zona de entrevistas vamos a sacarle toda la sopa porque ve, no queremos mentiras, no queremos chismes. En el canal de Más Lucha, golpe de antebrazo por parte de Superboy. También el ataque con la misma dosis de Thunderstorm ha quedado en grave peligro Águila Oriental y de esta manera el ataque de Superboy con el impulso de su compañero para dejar en malas condiciones al luchador técnico, pero en la cuenta del referee ni siquiera llega una palmada debido a la intervención de Tornado. Buen derechazo sobre el pecho y la manera como lo tienen a este gladiador sobre la esquina, el castigo, como está lastimando Superboy a su adversario. Voltean a ver a la gente que ha venido hoy a este jueves por la noche, pero la verdad es que al 2 contra 1 parece que las cosas pueden funcionar para los rudos. Y para allá va por encima de la tercera cuerda, quedando la ceja del encordado, la patada que aplica Tornado. Ya terminó con el primero, causando la equivocación de Superboy. El tackle para hacerlo retroceder y va hacia las cuerdas. Y ahí encima de la tercera, buscaba las pinzas. Al final logra enganchar y mandar hacia afuera del encordado a Thunderstorm. Y desde todo lo alto, Águila Oriental enganchando a Superboy para expulsarlo del cuadrilátero. Si le sale ese castigo a Tornado, me voy de la arena, Duque. Sí, apagamos toda la transmisión, la arena y nos vamos. Pero a final de cuentas logró mandar hacia la tarima a Thunderstorm, que sigue recibiendo los impactos de Tornado. Y de este lado, Águila Oriental, que no desaprovecha para seguir golpeando a Superboy, que no se ha podido recuperar. Y vaya que también ya se encuentra en buenas condiciones, porque hay que recordar que el martes en el torneo Phil 109 no se encontraba bien de la pierna y parece que no fue de mayores consecuencias para continuar con esta batalla. Y ahí está el derechazo. Y lo que he podido indagar, Duque, para todos nuestros amigos que nos están siguiendo en esta transmisión, Tornado viene de madre y padre luchador. Mira nada más toda la herencia que tiene en estos momentos para brillar en los cuadriláteros. También de forma individual en la arena Naucalpan y en ocasiones con el resto de los porros nueva generación. El golpe que se ha llevado a cargo de Tornado y bueno, Superboy quedando ya en la lona. Así es como ha quedado y además el hermano de Tornado también estaba entrenando lucha libre hacia afuera del encordado y Tornado está esperando para que suban al ring cualquiera de los rudos. Superboy abandonado el encordado y la manera como está buscando subir al ring y ahí está en la cuenta y Thunder adolorido y todo, va a tener que medirse en contra de Tornado, pero el colmillo que también está trabajando. Y si no va a subir, los técnicos tienen que ir a buscar a los rudos. Sí, porque si no le van a estar dando mucho más tiempo de respiro a los rudos. Han logrado una buena respuesta a los técnicos, pero estos espacios de la batalla le permite a los rudos recuperar energía, tranquilizar las acciones. Y eso también está en contra de los técnicos Águila Oriental y Tornado, quien continúa en este enfrentamiento frente a Thunderstorm, empujando a su rival contra las cuerdas. Mucha agilidad por parte del enmascarado técnico, chocando a su rival y ahora va a ir hacia el esquinero. Se apoya en la segunda, en la tercera cuerda, hacia el tornillo en reversa. Mucho nervio también que noto por parte de Tornado y esto lo está pagando. Así lo está castigando Superboy. Sí, como después de lo que tuvo en el lance hacia afuera del encordado, en donde enganchó a su adversario.
De ahí las cosas han venido a menos con este gladiador. Pero ya va sobre las cuerdas. Vamos a ver si puede componer el camino. Consiguiendo el impulso. Y ahora quitándoselo con el doble golpe de antebrazo. Se levanta las tijeras. Y esa es la única manera como puede reaccionar este gladiador. Lo tiene de esta forma y se levanta Tornado. Con esas pinzas como de tornado lo están mandando hacia afuera del encordado. Y se prepara para volar. Está listo y ya vio el objetivo que se llama Superboy. Y se prepara para lanzarse, pero también el llamado va para el Águila Oriental. Está escalando a lo más alto, pero también en el cuadrilátero está Thunderstorm. ¿Qué es lo que va a suceder? Momento espectacular con Águila Oriental con la plancha en contra de Superboy. Y Tornado que va hacia las cuerdas para llevarse a Thunderstorm. Y lo hace con el Torito. Hay espalda plana, el conteo que va a llegar a los 2 segundos. Por poco y el Sol de Naucalpan cuenta a los 3 segundos, pero no, todo se ha quedado en esta forma. Y ahora es Superboy. Y cómo lo levanta, derribada con la desnucadora. Y va a buscar Superboy. Es mucha la distancia que tiene que recorrer. Es muy arriesgado lo que tiene el hombre de los porros de la nueva generación. La patada con la que está respondiendo Tornado y está escalando a la tercera cuerda. Y están estos dos gladiadores utilizando la mosca española. Y esto puede terminar. Allá va el conteo del muñeco. La cuenta está llegando a 3. Está eliminado Superboy de esta lucha. Tiene que apresurarse Thunderstorm porque si no se va a llevar la derrota. Duplicando el esfuerzo para conseguir la hazaña. Atacó ya el Águila Oriental, lo tiene atrapado y aplica el Package Pile Driver para sentenciar al Águila Oriental. El conteo del referee que llega a los 3 segundos. Y hay un eliminado por esquina. La lucha se va a definir entre Thunderstorm y Tornado. Y se han encendido las cosas entre estos dos luchadores. Ahí está el muñeco por un lado, ahí está Thunderstorm por el otro. Amenazaba con lanzarse, pero le dio tiempo para regresar a Tornado. Para descifrar cuál era el ataque que tenía su adversario. Y ya está sobre la segunda cuerda. Y van los impactos sobre el rostro. Ya escalando a la tercera. Lo mismo está haciendo Thunder. Y puede ser víctima del mismo castigo. ¡No! ¿Cómo lo atrapa con esa super huracarrana desde las alturas? Puede ser todo. La cuenta del muñeco está llegando a 3. Eliminó a los dos Tornado. Y se está yendo con el triunfo junto con su compañero, el Águila Oriental. Han sido muy eficaces los ataques desde las alturas por parte de Tornado. Primero la eliminación hacia Superboy con el Spanish Fly y luego la huracarrana para definir esta batalla inicial frente a Thunderstorm, quien ha quedado muy lastimado después de el duro azote que se llevó hasta el centro del cuadrilátero. Tornado baja del cuadrilátero también para atender a Águila Oriental, para indicarle que ellos son los triunfadores de esta lucha inicial en la función del Thursday Night Wrestling de la Arena Naucalpan. Brazos en alto para ellos, los técnicos ganadores de esta lucha inicial. Y reitero que está muy golpeado Thunderstorm. Superboy pide la atención de un médico, pero desafortunadamente no hay en esa función. Desde el enganche se ha llevado un golpe muy fuerte y aún así regresó, que fue, yo creo que a la mitad de la contienda. Sí. No, Superboy que siga viendo con su mirada de rayos X, porque es algo que no va a pasar. Sí. Por lo ahora pronto. Sí, hay médico, sí hay médico. Ah, ya va. Cachetada para los dos, Duque. Sí. Aquí está para atender a Thunderstorm. No lo habíamos visto, pero ahí está el jefe de los servicios médicos de la Comisión de Lucha Libre del Estado de México. Y me parece que sí tienen que revisar a Thunder. Y si no puede levantarse, tiene que ser retirado en camilla este gladiador. Porque han sido impactos durísimos. Ahí está la revisión que se le está dando en este momento a Thunderstorm. Ojalá que no vaya a mayores. Sí, ojalá que no. Todo indica que sí es la rodilla izquierda y me parece que sí es debido a ese enganche que se llevó hacia abajo del cuadrilátero. Y como mencionabas, José Manuel, continuar todavía la batalla con esa molestia hasta el final de este encuentro, que fue con una victoria para Tornado y Águila Oriental. El público está premiando esta primera contienda. Gracias a todos los que nos mandan saludos. Iván Argenis Medina Pulido, Amalia Mendoza, gracias por estar con nosotros. Lo bueno es que Thunder ya ha podido salir por su propio pie. Ojalá que no haya mucha lesión. Ahí está el apoyo ya de su compañero Superboy. Pero al bajar por la primera cuerda, pues se ve que no puede seguir, que está complicada la manera de retirarse de Thunderstorm. Ojalá que no haya sucedido nada grave.
Allá va con el apoyo ya de su compañero rumbo al vestidor. Y por lo pronto ahí está ya retirándose Superboy apoyando a su compañero Thunderstorm. Nosotros vamos a tener más, vamos a saludar a Daniel López en la zona de entrevistas que va a tener a los ganadores de esta primera contienda. Esto va a continuar también aquí en la Arena Naucalpan porque tendremos en la lucha estelar, llegando después de mucho tiempo, los campeones de tríos de la Arena Naucalpan. Vamos a ir con Daniel López, que tiene a los ganadores de esta lucha. Adelante, Dani, estamos contigo. Tienes a Tornado y también al Águila Oriental. Y al ritmo de Final Countdown, la cuenta final llegó para Tornado al lado de Águila Oriental. ¿Cómo te vas después de este encuentro de medirte ante Thunderstorm, ante Superboy y llevarte la victoria? Muy contento, un jueves más, demostrando aquí en la Arena Naucalpan el por qué estoy programado y agradecido por las oportunidades que me está brindando IWRG. Excelente aliado tuviste hoy en la esquina Águila Oriental y salen con la mano en alto. Te fuiste eliminado, pero de eso se trata también el trabajo en equipo. Así es, como tú lo dices, muy contento hoy, el día de jueves, contento de compartir ring con Tornado. Creo que fue una buena pareja, fue eliminado, pero creo que él sacó la casta y se llevó el triunfo. Tornado, te conocimos en el torneo FIL 108, el pasado martes vivimos el torneo FIL número 109, también para ti, ¿qué representa tener estas oportunidades en la Arena Naucalpan? Así es, aprovechando las oportunidades y demostrando el por qué estoy aquí y vengo a ganarme un lugar aquí en la IWRG. Pues muy bien, ya lo dijo Tornado, viene a ganarse un lugar aquí en la Arena Naucalpan en la IWRG. Agradecemos mucho las palabras de Tornado de Águila Oriental. José Manuel Guillén, regreso contigo para más emociones.